Ka Jaintia National Council Khliehriat Circle hadien wa yoh ujor na ki bei ki pa yong ki khynnah skur, heitoh wa i eh i kho wa da mad ki khamtam ha ki por wa lai booh skur, wa lai thooh skur ki khon ki kti yong ki, ne yoh u lai leit lan ki kari kiwa heh heipor wa man skur, iwa da wanrah sakhiat ya i wit wa i ma ya ki khynnah heipor wa hap kap ki sa chiliang surok, wa da wanrah leh i sahkut ki kari da ki kynta ha Khliehriat, neidaw wa da yoh lad ki kari heh u lai wat hapyrdi wa dang chna ya u surok. Kamtæ ka seiñ da lai chem ko wa u DC ka East Jaintia Hills ynnin ka sngi. Hajrong ini u deiwa e buit wow booh da ka no entry ya ki kari heh, khamtam heipor wa lai wei liwan skur ki khynnah, khnang yow pynduna ya i sahkut kari kamjooh leh yow pynsuk ya ki khynnah skur yow leit u jia iwon iwon wa sñiawsih. Neiliang u DC da kular u chimkhia ya ini dawa yong ka seiñ wow booh da ka no entry nadooh 8 waje step hadooh 9 waje step, wa nadooh 2 waje sngi hadooh 3 waje sngi ha Khliehriat. Ka seiñ da beiñ ko leh ya i wym chimkhia nadooh kini ki por wa dep, wow leh ya ini nadooh u DC kamjooh ki pulit yow pynduna wei pyndooh pyndam ya i sahkut kari iwa da ktah ya ki khynnah skur.